Nyob zoo na yom, peb cov poj niam los yog hais tias nej cov txiv neej na yom, yog hais tias nej yuav cem tus niam tsev ntawm no ces nej mloog nws daim khi video no tas ces nej yuav cem nws nej mam li cem na. Tsis yog hais tias nws lam tau lam tua qaib rau nws ib leeg noj kheej na yom. Vim yog hais tias nws tus txiv yeej ua txaus txaus rau nws lawm ces nws thiaj li tua qaib rau nws noj kheej no na, nej mloog nws hais na. Yog hais tias nej tsis tau paub qhov tseeb ces nej tsis txhob cem nws na yom. Ces txij no lawm tod ces kuv yuav tso nws ib qho me me lus li no rau nej mloog, seb yog tim li cas nws ho tua ib tug qaib rau nws noj kheej no na yom. Hnub no kuv yuav los thiab tsab ntawv ntawm no hais txog qhov khi video kuv tus txiv muab tso saum no na. Nej txhua tus nej twb tsis paub qhov tseeb nej yuav sau ntawv tuaj cem tuaj saib tsis taus kuv li nej vaj. Kuv tus ntawm no na, txog txij kuv ua tau li no kuv tus txiv yeej ua ntau tsav ntau yam ua saib tsis taus kuv, ua rau kuv chim siab mob siab na. Kuv yog tus hlub nws tshaj plaws, wb los sib yuav hauv lub neej no kuv yog tus hlub nws tshaj plaws os, kuv ntxuav nws taw pw, ntxuav nws tes noj mov. Nws tsis da dej kuv tseem muab nws da dej tib si thiab os. Ua cas nej twb tsis paub qhov tseeb nej ho los hais li ko rau kuv? Txog txij kuv ua tau li ntawd rau nws, nws yeej ua siab tshaj kuv, nws yeej ua rau kuv tu siab txaus lawm na. Wb lub neej txoj kev txij nkawm nws tsim kuv zoo li kuv yog ib tug neeg raug txim nyob rau hauv nkuaj na. Kuv yog ib tug tub ntxhoj ntxhais ntsuag tsis muaj leej twg cev tes los pab los rub kuv tes kuv thiaj nyob ua txog niaj hnub no, tiam sis nws twb tsis ua zoo rau kuv, nws ua rau kuv tuag siab, kuv chim siab tag nrho hauv kuv lub siab tuaj. Kuv noj kuv nyuam qhuav cais nws yog pluag no qhov nyuag no xwb na, nws noj tas ib ceg ncej puab npua nws tsis pub kuv noj kuv twb tsis hais na, kuv twb tsis muab nws tso na. Tab sis nws tsis nrov, nws xav kom nws nrov nws los muab kuv tso, tab sis nws paub tsawg nws xav ua kom kuv nthuav nws lub qe lub hlwb tawm. Koj twb tsis paub txog wb lub neej koj los cem kuv maum dev os. Tus txiv dev txawm yog kuv tus txiv, nws rov taw tuam ntuj rau kuv, taw tuam ntuj rau wb txoj kev hlub wb txoj kev niam txiv, nws tham tau nws niam ntxawm, nws tsuj tau nws tus txiv, nws tus kwv lub taub hau na. Nws tsuj tau nws tus kwv lub taub hau. Koj puas ua tau li ntawd? Cas koj ho cem tias kuv yog maum dev? Koj twb tsis paub wb lub neej, koj nyob koj deb deb ib sab ntuj na. Nws yog koj xeem cuab Hmoob Lauj ces koj txawm yuav los pab nws yuav los hais li ko rau kuv no los? Koj hais lus saib tsis taus kuv nyob. Kuv yog ib tug neeg me me os, kuv dub dub tawv os. Kuv niag pluas pluav caj pliab pliab ntswg kuv tsis phim kuv tus txiv, kuv tus txiv hais lus mob kuv npaum li cas los kuv yeej paub tias niam nkauj txiv qaib txiv nraug xav nug ces kuv nyob nyob ua kuv lub neej muaj nqis thawj zaug. Tiam sis txog thaum kuv ua li no rau nws, nws yeej ua saib tsis taus kuv na. Yog hais tias koj nce plhuav saum koj tus poj niam plab, koj ke muab nws xoom tiam sis koj ke ntaus nws, koj ke kaus nws tsim txom nws, koj tus poj niam puas nrog koj nyob mas? Txog qhab no kuv xav tias koj tus poj niam ntshe twb piv tsis tau kuv na, haj tseem tsis nrog koj nyob na. Kuv raug txim zoo li tus neeg uas nyob hauv nkuaj. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg cev tes pab kuv, kuv tsis muaj ib tug neej tsa os. Kuv tus txiv caij tsuj saib kuv tsis tau kuv, kuv zoo li tus tsiaj, tus tsiaj luag tseem hws zog. Tab sis hnub no koj tsis paub qhov tseeb koj sau ntawv tuaj cem kuv li no kuv tsis txaus siab rau koj thiab na. Kuv tus txiv kuv hlub tshaj, hlub tshaj kuv lub neej. Kuv xav hais tias yog ib hnub twg tsis muaj nws, ntshe kuv tseem yuav tsis paub nws nyob, kuv tseem yuav txo kuv txoj sia lawv nws qab, tab sis txog niaj hnub no nws ua phem rau kuv, kuv tuag siab. Kuv noj cais nws tib pluag ntawd tub qaug nws na. Kuv tus txiv tsim txom kuv, ntaus kuv, wb mus ua dag ua zog, nws tsis hlub kuv, nws ua li ub li no rau kuv, nws yuav muab kuv ntaus kom tuag, khi nrog pob zeb pov rau dej qab thu, nws hais tias kuv raws hluas nraug ces tas dawb. Nws yuav muab kuv ntaus muab kuv tsuj li tej dev ces nws hais tias yog kuv twv nws li tias nws ntaus tsis tau kuv ces nws yog dev. Li ntawd rau kuv niam kuv txiv ces lawv yuav hais tias yog tim kuv ces tas dawb. Es ib tug txiv neej lub siab phem lim hiam li no, kuv twb tseem nyob na, kuv twb tseem ua vim kuv yog tub ntxhoj ntxhais ntsuag tsis muaj leej twg rub kuv tes na yom, kuv thiaj li nyob txog niaj hnub no. Kuv raug ntaus kuv raug tsuj, hais rau kwv tij yeej tsis muaj neeg pab, hais rau kwv tij yeej tsis muaj leej twg quav ntsej vim kuv yog ib tug neeg tsis muaj nqis. Kuv paub hais tias kuv yog neeg tsis muaj nqis lawm ces kuv lam nyob lam ua lawv ntaus tuag los tseg, lawv tso los dim, kuv thiaj li nyob txog niaj hnub no na. Es kuv lub siab tuag, qhov kuv tsis hu nws noj ntawd vim yog nws tseem tham hluas nkauj na, nws tseem tham poj laib na, es nws twb tsis khoom los noj ib diav mov rau hauv nws lub plab li na. Tham ib hnub hnub ib hmos hmos li ntawd na, kuv twb tsis hais na. Ua ntej nws ua ceg npua na, nws ua ceg npua ces yog kuv ua, kuv ua ces kuv ua tau. Kuv hais npaum cas nws yeej tsis noj, peb tsis muaj dab tsi noj tib tais mov thiab nws ceg npua ntawd ces nws yeej tsis noj li. Kuv hais kom noj mov thaum twg nws tias tsis tau siav, kom txhob maj maj, rhau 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 kuv ob tug me nyuam tsaug zog tas na, kuv xam maj mus nrog kuv ob tug me nyuam pw peb tsis tau mov noj, nws mam li mus muab nws noj tas ne. Kuv twb tsis hais kuv twb tsis tso nws tawm ne, es cas kuv noj qhov nyuag no niam tub qaug nej thiab, es kuv tus txiv kuv tso tawm nej npeeg luam ntau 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 phem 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 rau kuv, kuv hais tsis tau tas. Kuv tseem yuav hais daim khi tom ntej no na. Li uas nej twb mloog nws hais tas los ntawd lawm na yom. Tos tias nws tu qaib noj kheej los nej tsis txhob cem cem nws thiab no na yom. Peb ua poj niam nyob ces txog thaum uas peb tsis kheev nws, peb noj los peb tsis hu nws, peb mus dab tsi los peb tsis hu nws ces nws yeej zoo nkaus tus txiv dev rau peb lawm xwb no na yom. Nej twb hnov nws hais na, tos hais tias nws tu siab, nws tu qaib nws noj kheej los vim yog hais tias nws tus txiv twb tsis yog tham hluas nkauj thiab no na, mus deev nws tus txiv tus niam ntxawm no na, mus deev nkawd tus niam ntxawm xwb no na, mus muab nkawd tus kwv taub hau tsuj rau hauv av thiab no na yom. Vim hais tias nws tus txiv mus ua zog nram nroog ces nws muaj ob tug me nyuam lawm, nws nyob hauv tsev tiv kev txom nyem txhua tsav txhua yam, mus ua liaj ua teb txom txom nyem cuag tsi. Nws dai ib tug ntawm nraub qaum, dai ib tug ntawm xub ntiag, txawm ev ib lub kawm ntawm ib phab tav thiab ob sab tes txawm cab nyuj cab twm ua nrws ua nrees thiab tso tus txiv mus khwv lub nyiaj lub txiaj los pab rau yus yim vaj tse no na. Ces tus txiv siab phem, tus txiv mus deev tus niam ntxawm thiab no na. Mus deev tus niam ntxawm no ces nws thiaj li npau taws, nws hais tsis tau tus txiv no yog ib tug txiv siab phem no na yom. Kuv ua mloog hauv TikTok no ces kuv hnov nws hais ob peb daim khi na ces nws hais tias nws tus txiv ces siab phem phem kawg nkaus li no na. Nws tus txiv mus tas li, mus haus dej haus cawv tag li, yog ib tug txiv uas zej txiv zos xwb no na, yog tsis yog cov txiv uas yuav los poob tse no na, txiv zej txiv zos xwb, tab sis mas los txog tsev mas los liam nws deev hluas nraug, los muab nws ntaus, los muab nws kaw rooj txaj rau, muab nws hle ris tsho liab qab, muab nws ntaus, muab nws npaws ob ceg. Tej ntawd no na yom, txiv neej yog hais tias lub siab phem lim hiam li no ces peb poj niam peb uv tsis tau, peb cwj tsis tau lawm thiab na yom. Txog thaum nws tu qaib noj kheej li no ces yeej hais ncaj ncaj thiab hais meej meej rau nej cov txiv neej ntawm ko hais tias txog thaum peb noj los peb tsis hais nej, nej yuav mus ciaj mus tuag los peb tsis hu ib tsab xov tooj lawv nej qab li lawm, thiab tsis tas li ntawd los koj yuav mus tsawg hnub tsawg hli tsawg hmo los peb tsis nug nej moo li lawm. Peb yuav noj dab tsi los peb ua, peb tsis noj los peb tsis ua, koj yuav tau noj tsis tau los peb tsis khev xwb, ces thaum ntawd ces tshuav ze ze qhov uas peb yuav muab koj nrauj lawm xwb no na yom. Peb lub siab ces peb twb muab koj tshem tawm lawm no na. Yog ib tug txiv neej es tsis txwm txiaj ces koj mus deev luag tej poj niam xwb ces peb ntsia koj ces zoo nkaus li ib tug txiv dev xwb na yom, twb tsis peb cov txiv dev uas mus yos kav maum thiab no na. Zoo yam li ntawd ces peb yuav koj los peb yuav poob ntsej muag thiab no na yom, peb poj niam los peb yeej muaj ntsej muaj muag, peb yeej yuav peb lub koob lub npe thiab no na yom. Yog hais tias koj tau ib tug txiv phem ib tug txiv liam ces luag tej yuav ntsia koj qia neeg mus puas rau nws, koj yuav poob koob poob npe poob ntsej poob muag, neej tsa los lawv yuav tsis nav thwm koj no na yom. Ho kwv tij los lawv yuav tsis nav thwm koj no na, peb ces peb kuj poob ntsej muag yoo peb tus txiv dev ntawd thiab no na yom. Ho yog tias peb tau ib tug txiv zoo txiv txwm txiaj ces neej tsa los lawv ntsia koj muaj nuj nqis no na. Neej tsa lawv ntsia koj tus txiv ces koj tus txiv txwm txiaj ces lawv ntsia koj muaj nuj nqis, ho kwv tij los lawv ntsia koj tus txiv txwm txiaj ces lawv ntsia koj muaj nuj nqis no. Ces yog ib tug txiv rhuav plhu, txiv lwj txiv liam, txiv zej txiv zos, txiv teb txiv chaw xwb, txawm mus deev luag poj luag sev thiab no ces yog qhov uas poob ntsej muag tshaj plaws rau peb no na yom. Ces nej thwm saib seb tus me niam hluas ntawm no ne, nws noj, nws npau taws nws noj tiag tab sis mas nws twb tsis noj cov ncej puab li ne yom, nws noj cov niag kooj tis, noj me ntsis tej ntawd xwb yeej txhais tau hais tias nws lub siab los yeej tseem tawv tsis tau txaus thiab no na. Ces tus txiv ces yog ib tug txiv uas tsis paub txaj muag na, koj twb tau mus deev koj tus niam ntxawm es koj tseem, nws nyuam qhuav noj tus niag qaib kheej no xwb, raws li kuv hnov nws hais na, koj twb noj ib ceg npua kheej tas koj tsis pub nws noj no na. Koj yeej phem ua ntej nws thiaj li xyaum koj no na, nws hais na. Thaum ntej nws los ces nws zoo no na, nws hais na. Nws yog ib tug me nyuam ntxuag xwb. Nws ntshaw lub neej zoo heev, nws los khwv khwv tshaj plaws, koj lub neej txom txom nyem, koj niam koj txiv quav quav yeeb xwb, nws los muab nws lub zog xub tuag nthi los nrog koj khwv los ua ib tug niam tsev zoo rau koj, tab sis mas koj yog ib tug txiv dev xwb no na. Thiab koj yog siab phem, koj twb xub rau tas ib ceg npua ib ceg nyuj ua ntej lawm es nws thiaj li noj tus me qaib ntawm no xwb, tab sis mas nws noj nws twb tsis noj cov ob tug kav ncej puab thiab na, nws tsuas yog noj ob txhais niag ko tis xwb na yom, ob txhais niag kooj tis xwb na yom. Es koj tseem khib, koj tseem muab thaij, koj tseem hais tias kom xa mus rau nws cov neej cov tsav kom pom. Ua, koj tus txiv dev ntawm ko cas tsis paub txaj muag li yom. Koj tsis paub txaj muag, raws li koj tus poj niam ntawm no nws hais ces koj ua phem ua ntej nws thiaj li xyaum koj no na yom. Koj noj tas ib ceg npua koj twb tsis faib rau nws noj na, es nws tsis muab koj thaij, nws twb tsis hais koj na yom. Ces nws nyuam qhuav noj ib tug me qaib me me lub li no xwb es zoo txawv tshuaj li no xwb es koj twb khib koj es koj twb muab thaij kiag tso rau saum TikTok no, es kom ua xa kiag mus rau nws cov neej cov tsav kom cov neej cov tsav pom es lawv tus ntxhais los yog lawv tus nkauj tus muam noj li no es cai koj no na yom. Koj yog ib tug txiv tsis paub txaj muag na yom, ib tug txiv uas ua txiv dev mus taug zej taug zos, txo mus khwv nyiaj khwv txiaj los yug poj niam me nyuam hauv tsev, tus poj niam nyob hauv tsev es tu me nyuam ua nrwv ua nrees, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, yug qaib yug os, tu nyuj tu twm tu tshis, txom nyem ntsuav na, tso koj mus khwv lub nyiaj los pab rau vaj tse es koj mus ua txiv dev thawj thiab, koj mus deev luag poj luag sev xwb. Koj zoo li no ces kuv hais rau koj paub hais tias koj txawm yuav pe txawg tus poj niam los yeej yuav coj ib tug cwj pwm li no no na yom. Es nws nyuam qhuav noj tus me nyuam qaib no xwb es koj niam khib khib es koj niam, koj twb yuav muab tso kiag rau saum huab saum cua no lawm no na. Cov txiv dev txiv liam txwv zoo ib yam li ko ces yeej hais ncaj hais tias koj txog twg los yeej tsis muaj ib tug uas yuav hlub koj tiag li zoo koj ko na yom. Tus niam tsev ntawm no ces nej txhob cem cem nws na. Nws noj qaib kheej li ko ces kuv pom txhua leej txhua tus ces nej tus sau ntawv cem los muaj, tus uas muab tso rau saum YouTube, tso rau saum TikTok no cem los muaj no na yom. Tab sis mas nws twb tawm ob peb daim khi los hais na, yog tias nej tsis hnov ces nej mus caum nws na yom. Nws twb qhia txhua txhua na, nws tus txiv ua ua ntej rau nws, nws thiaj li ua lawv qab no na. Thaum ntej nws yog ib tug uas neeg zoo na yom, nws yog ib tug me nyuam ntsuag, nws ntshaw ntshaw lub neej zoo heev li, nws los yuav tau nws tus txiv tseem txom nyem. Nws niam nws txiv los quav quav yeeb ua lub neej txom txom nyem tshaj plaws. Thab thib li nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb los nws lub neej twb txom nyem tsis tau npaum nws tus txiv lub na. Nws los khwv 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 muaj ob tug me nyuam rau nws tus txiv na. Lub neej txom txom nyem thiaj li txo tus txiv mus khwv lub nyiaj lub txiag nram nroog na yom. Tab sis mas tus txiv tseem mus ua txiv dev, noj zej noj zos mus deev luag poj luag sev na. Cov txiv neej uas twb tsis yog tias koj deev hluas nkauj deev poj nrauj poj ntsuam na yom, koj mus deev luag tej poj niam ces yeej hais ncaj hais tias yog peb yuav koj ces pua peb lub koob lub npe rhuav peb lub ntsej lub muag peb ntsia koj ces thaum koj mus deev lawv tus poj niam los ces peb ntsia koj ces peb tus txiv neej uas peb hlub hlub peb nyiam nyiam ntawd ces tuag lawm. Koj ces zoo nkaus tus txiv dev lawm xwb na yom. Txawm tias peb nrog koj nyob los koj yuav hais tsis tau peb lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd los peb ntsia koj nws tsis muaj ib qho nuj nqis rau peb hlub lawm no na. Ces txoj kev uas peb ua zoo rau koj thiab peb hlub koj ces peb twb muab faus cia lawm no na. Muaj ib hnub twg peb mus ntsib tau tus zoo zoo ces peb mam li muab hlib los siv lawm xwb no. Ho txoj me kev uas peb yuav ua zoo rau koj, peb yuav hlub koj, koj yuav hnov peb raws koj qab hu xov tooj caum tias koj mus nyob rau qhov twg lawm, koj puas tau los tsev, koj los txog tsev yuav ua ib pluag qab qab cia rau koj noj, xov so cia koj noj. Es txawm tias yus zag niam tub tsis tau noj los tsuav koj tus ua me txiv tsev tau noj ces qhov ntawd ces kuv hais rau koj paub hais tias peb muab faus cia lawm no na. Peb muab faus cia lawm es muaj ib hnub twg peb ntsib ib tug zoo ces peb mam rov qab mus hlib los siv xwb no na yom. Ho yog hais tias peb yuav nrog koj tus txiv neej uas deev luag poj luag sev, coj tus xeeb ceem txiv ciaj, coj tus xeeb ceem txiv tus zoo ib yam li koj ko ces peb nrog koj ua neej ces peb lub neej yuav poob ntsej poob muag yooj tus txiv dev zoo ib yam li koj no na. Ces koj tsis txhob vam vam hais tias koj yuav tos tias peb txoj kev zoo peb yuav ua rau koj lawm no na yom, ces peb tsis ua rau koj lawm no. Thiab peb poj niam ces kuv hais rau nej cov txiv neej paub li no na yom, thaum uas koj mus qhov twg los peb tsis raws koj qab, peb tsis hu xov tooj caum koj li lawm. Koj yuav nyob los koj nyob, koj yuav mus los koj mus, koj yuav noj los koj noj, peb yuav noj los peb noj, peb tshaib ces peb ua peb noj, peb tsis tshaib ces peb tsis quav ntsej koj li lawm. Koj yuav mus tsawg hnub los peb tsis hu xov tooj caum koj lawm, koj thov thov zoo mus lawm no ces thaum ntawd ces yog tias koj tseem ntshaw ib tug poj niam uas zoo ib yam li peb thiab no ces thaum ntawd ces koj av tsij tig rov qab los ua zoo no na yom. Yog hais tias koj tsis tig los ua zoo ces txog lub sij hawm ze uas peb tsis yuav koj lawm no na yom. Peb poj niam ces yog peb muaj me tub me nyuam, peb los nrog koj khwv peb tawm tsis tau ces peb lam nyob xwb no. Tab sis peb lub siab lub ntsws ces peb tig los hlub peb tus kheej lawm. Peb tig los kho peb lub neej, tig los kho peb tus kheej, tig los hlub peb tus kheej lawm no na thaum ntawd na. Hais rau nej cov txiv neej paub li ntawd na yom. Thaum peb tsis hais koj li ntawd lawm ces peb tig los hlub peb tus kheej lawm, peb tig los khev khev peb tus kheej lawm xwb no. Thiab peb tig los kho, koj yuav ntshaw qhov twg los koj mus, yus ntshaw qhov twg los yus mus yus li lawm no na yom. Ces peb tig los hlub peb tus kheej lawm no na thaum ntawd na. Thaum ntawd ces ze ze qhov koj yuav plam peb lawm no na. Ces tau cov txiv siab phem siab lim hiam zoo ib yam li no ces kuv xav hais tias koj noj tus qaib kheej ko xwb twb tsis tau ua li cas li no na. Thiab raws li koj hais ces nws twb ua ua ntej rau koj lawm koj mam li ua lawv qab xwb no na yom. Ces tus txiv neej ntawm ko ces kuv xav hais tias yog koj ntxov nrauj los kuj yeej ntxov zoo thiab no na yom. Nej cov uas nyob saum huab saum cua no nej tsis txhob cem cem tus viv ncaus los yog tus niam hluas ntawm no lawm no na. Vim hais tias nws piav nws lub neej ces kuj yog ib lub neej uas txaus txaus hlub kawg thiab no na yom. Nws hais tias nws yog ib tug me nyuam ntxoj me nyuam ntxuag xwb, nws los nrog nws tus txiv nyob, nws tus txiv thiaj li twb ua siab phem li ntawd rau nws es nws thiaj li noj tus niag qaib ntawm no xwb na. Nws tus txiv txawm tsis txaus siab na, txawm muab tso rau saum huab saum cua rau txhua leej txhua tus muab nws cem, muab nws hais na yom. Cov tsis paub ces muab nws cem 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 cuaj tug poj niam phem poj niam siab lim hiam no na. Ua li no ces kuv xav hais tias yog koj tsis tawm los hais ces luag tej yuav hais tias koj yog ib tug poj niam uas koj siab phem siab nyoos tiag tiag no thiab no yom. Yuav tsum kuj tawm los hais lawm thiab ntag ho, tos tias koj tawm los hais yeej yog, yeej tsis yuam kev na yom. Kav tsij tawm los hais ntag, cov txiv neej uas tsis txwm txiaj es mus deev luag poj niam mus deev luag poj luag sev na yom. Yog hais tias koj tus txiv es mus tham poj nrauj poj ntsuam nkauj nrwb niam ntiav xwb no ces kuv xav hais tias yog ib qho uas peb yuav tsis tau los tseem kheev me ntsis no na yom. Ho yog tus hais tias mus tsom luag tej tus poj niam deev, tsom luag tej tus poj niam thab lawm xwb no ces cov txiv neej no ces qias thiab phem tiag tiag. Yog tias peb yuav koj ces rhuav peb lub ntsej lub muag, puas peb lub koob lub npe. Peb yuav ua ib tug uas neeg tsis txwm txiaj, ib tug neeg uas poob koob poob npe, nws zoo nws los ntawm koj no na yom. Ces yog peb yuav koj ces peb yuav qias neeg ib yam li koj no na yom. Ces yog hais tias koj mus deev luag poj luag sev lawm no ces tsis khuam yuav koj los tau lawm no na yom. Yog ib tug txiv neej uas phem qias kawg nkaus no, cov txiv neej uas mus deev luag tej poj niam no na yom. Ces kuv hais me me li no xwb, yog hais tias kuv ho hais tau lo twg siab los yog hais tias lo twg ntxhawv zog rau nej lawm no los nej cov mloog nej ho tsis txhob ntshav siab rau kuv thiab no na. Kuv tsuas yog lam hais tas li qhov uas kuv txoj kev xav xwb no.